Bonjour la famille, bonjour les amis, bonjour les fans de Ashali TV. Nizere ko meze neza muri hose muri mpunda marembe. Jenny my love mwari mutadewiki kwa ndameze good guys, ndameze fresh sana cyane gose. Nizere yuko mwaramutse neza kandi muri mpunda marembe aho ndi jewe ni saha 57 ngaha mu gisagara cacu ca Bujumbura. Fasha umwanya kugira ngo ndakuyagire inkuru itaravugwa handi henshi cyane, ariko iri on trending ndavuga ati sinogumiza ino nkuru ngaha kuko ibintu mbona biteye amakenga, biteye kwibaza amajambo menshi. What's going on in this industry? Nigiki kiragenda kiba muri no industry wacu. Ntarinze kurandira cyane guys, inkuru mfise niyo mumenyesha makuru mugenzanje asanzwe akora Bujahit TV ariwe mumuzi nka Krista Lione, benshi bamwita Lione, aho byo biravugwa neza yuko yoba atakibarizwa muri Bujahit TV, yoba yahagaritse akazi bivanye n'impamvu nyinshi zitandukanye atashimye gushikiriza hirya no hino ku mbuga ngurukana bumenye. Tumaze kubiraba ukuntu ibintu bimeze gutya, ni Krista yashize kuri status ziwe avuga ati bonjour la famille Bujahit TV, reka mfata akanya mbashimire kuri buri kimwe kubwo ukurambirwa kuba indyarya, kandi sinifuje kuba indyarya no munsi n'umwe kuri famille Bujahit TV. Nukuri mbere yuko mvuga byinshi mwarakoze kunyizera mumpa akanya nabahaye ibyo nshoboye mu gihe twari kumwe, kandi namwe mwambereye abantu beza, ariko end of the day niko ibintu byakomeje kuba bibi. Sinzi ko navuga ko ari kwa kuntu uba ahantu igihe kirekire hakagera igihe bakaguhimba bakakuruha. Muri make nagiye mbona ibintu bitari byiza, amwe mu magambo akomeretsa nagiye numva, ariko nkituriza nkomeza kubaho. Ariko aho bigeze urugendo rwanje na famille Bujahit rwarangiriye aha, ndasubiyemo aha ngeze ubu ndabikesha Bujahit TV, niyo mpava nkomeza kububaha, ariko niyo mpamvu nkomeza kububaha. Ariko boss KooK na Titi Love canke la trop top Mrs Boss uburyarya ntacyo bumaze. Nukuri ndabashimiye kuri buri kimwe mwamfashije, nongera nshimira cyane abakozi bagenzi banje twabanye, Juma Jux Bujahit, Benishu Bujahit, Ange Bujahit TV. uwo naba narakomerekeje ambabarire, ntazibana zidakomana amahembe. Reka ndababwira ati kuhaje mukomeze akazi neza, kandi Bujahit TV ikomeze gutera imbere, mukore mutikoresheje kubw'umusaruro mwiza wa Bujahit TV. Mwarakoze cyane. Ana mu majambo akomeye cyane umumenyesha makuru Krista Lione yashikirije ku mbuga ziyungurukana bumenyi, aho bona neza ko yafatiye ku ijambo cyane ry'uburyarya ati KooK na Titi Love baramubereye indyarya, bamukoreye uburyarya, ariko atashimye kuvuga ati bamukoreye uburyarya nyabaki, habaye iki hagati yabo. Benshi bakomeje kubaza ati peut-être yoba ari muri kagakino ko n'ubwa mbere yaravuze neza ko yoba yahagaritse gukora muri Bujahit, ariko mu nyuma arasubira arakomeza akazi, umurimo urabanda yanko yavuze ati barandwendeye barambwira ati tubirangize bihere. Bimaze kugenda uko ntiyahereje ngaho, amajambo yakomeje gukurikirana ku mbuga ngurukana bumenyi yari menshi cyane kuri Krista Lione. Inyuma yo kutangaza kijya kintu yavuze ati ikiganiro cya nyuma nakoze so guys le 19 z'ukwa mbere 2020 nibwo nahagaritse akazi kanje muri Bujahit TV kubwo impamvu zanje. Mwarakoze kunshigikira muri byose, mwabanye nanje mu gihe kitari gito nari maze muri famille Bujahit. Kimwe gusa nzokumbura gufata Michael Blessed. Aho ubona neza kiganiro cya nyuma yakoze yari kumwe na Mario Balotelli, mu diaspora asanzwe akundwa na benshi ndetse asanzwe afasha benshi, ari kumwe n'umuntu wiwe. Inyuma yaho kandi haje kuboneka kandi stati igaragaza neza ibintu bigiye bitandukanye byagiye bifatana n'iki kintu cha Krista twawimumenyesha makuru nawe inshuti ya bose yashira kuri status akavuga ati Krista Lione ndaje kugurura radio, nzoguha akazi tekana, impanuri nayo ntiwihutire gukora ku TV kandi ndi mu nzira Burundi. Amajambo nkayo yakomeje kutwereka kumenga Lione arakomeje kandi yo bari very serious ku bintu
ariko araganira ariko dukomeje kwibaza ati impamvu ihari ni yihese kuko na Titi Love baramukoreye iki ndazi neza yuko Krista beshi bamukunda Krista beshi bamukurikirana kandi n'umuntu afise talent azi ivyo barimo yari karakora akazi kiwe abazi n'ingene abaza ndetse no kuntu afata umutumire neza ndibaza beshi muramuzi nk'abafana musanzwe mukurikirana +257 industry muramuzi sana but ibi bintu biko baraba muri industry nibiki mu gihe tubona neza yuko umenga hariho icuka kitako kigenda neza ko hirya no hino mu mici itandukanye haba mu baririmbyi haba mu kiniki ariko kandi kawugeze no mu mamenyesha makuru aho umuntu avuga ati aba boss banje babaye ingyarya bituma mpagarika akazi ese ubu buryarya bwayo kuri Krista hamwe na Titi Love ndetse na KooK bwo bari ubuhe twagerageje kugira ngo turondere inkuru hirya no hino dusesangura ariko ntacyo turaronka but anytime twagira ico turonse kindi gishasha gishobora kuhappeninga turashobora kubashikiriza nk'abakunzi bacu but Krista yasubiye arandika ati umunyakaramakazi ntuzemere ko buri muntu uwo ari we wese yo gusuzugura kwabone nuko hari ico yaba akumariye aha turi harabandi Lalione bisigura neza yuko umenga muri Bujahit hari ukuntu bamusuzuguye bigatuma afata inzira bigafatuma afata urugendo arigendera afata utwiwe aragenda yes bakunzi ba Ashali TV reka ndabashimire cyane kuba mwafasha akanya mukankurikirana ndetse mukanakurikirana n'inkuru ariko kandi dusengere cyane industry ko ndabona umenga ifise ibibazo byinshi cyane bige bitandukanye biri kubirashikira abantu hirya no hino ariko kandi duhereze nguvu Krista Lion kuko nibintu bishika gose nubwo yanditse ngo ishari inzigo niryo shure rya mbere wiga ukariheza ubaye umurozi ngo ishari n'inzigo niryo shure rya mbere wiga ukariheza ubaye umurozi hypocrite vraiment maigrir wallahi aya nayo majambo Krista yashikirije ariko kandi reka turacatohoza abakozi ba Ashali TV mwabuze ko ndi umutadebukirwa wanyu nguma nkunsesangura umusesanguzi mwiza cyane kugira ngo dukora ibintu biri mu muco tugaragaza ibintu ariko kandi reka twiyumvire neza kubiko biraba ariko je muri comment tubwire neza kumva yuko Krista yo bahagaritse muri Bujahit uvyakiriye gute ese ibibazo bibaza ko vyo bavyavuye kuki aya namwe ma commentaire dukeneye kuronka ndetse twumve n'ibitekerezo vyawe nk'abafana musazo mukurikirana industry +257 kandi mwari musazo munakurikirana na Krista kuva muri Bujahit murakoze cyane yari Elma Love mwari mu umutadebukirwa Hi guys, murakomeye kubatashowe kumenya ni Jadomix akaba ari wese wo w'imvura fashion ariyo batazira Institut Supérieur de la SAP tukaba twifujije kubamenyesha abanywanyi b'imvura fashion yuko twahezagiwe kuronka ikibanza gishasha ariyo location aho dukorera imvura fashion tukaba turi muri Galerie de Boulevard opposite yahahoze Havana tukaba ikibanza dukoreramwo shop ni B12 muri Galerie de Boulevard hama karibu cyane mwese turabashimira gose ababandanyije bafata amaboko imvura fashion tukaba tushatse no kubimenyesha kuba tazi imvura fashion ni company yiyemeje kwambika abantu muri East Africa tukaba tunodalinga n'ibintu bivuye hanze y'igihugu bicishije mu mvura fashion bisigura yuko ikintu cyose wobikeneye kizima ushobora kukironka mu mvura fashion murakoze cyane ndabatumiye mwese kuri Galerie de Boulevard